Nêzîka şeş salan me îr başkantiya Urfayê û da parê kir da me genel merkezê. Vê mesela we, vê dawa we ez do pê re pê hesiyam. Hevala telefon kir, başxaneyê me telefon kir, got başxane em ê werin Urfayê tiştî were heyî. Hûn jî bihatana me got te çawa. Em ê şeref bikin. Ji me re şeref e. Û di vê sürecê gelek daw, gelek husûmet me dît. Bîzatî em ketin arê awan ev aniye em ketin dawê werî. Lê feqet baweriya we ji vê hebe tu daw jî wek vê dawê xweşiya me neçû yanî ji her du terefa jî ez qil we guhdarî dikim her du terefa jî ez guhdarî dikim ji Seyda Xwedê jê re dibe Seydayê we Mûşe Başxanê me Şêxê me Seyd Seyid Usta yanî el xeb apê lawik mesela el wan guhdarî dikim feberdanê wan ez guhdarî dikim tu tu tulha de tu barişa de me vê xweşiya me kêm kêm diye belê eyn tamam so çê dibe jî feqet belî bi çaval hev dinêrin me'dê wan tirş e belî xwe feqet min suh îbda min suh werek û xweş dî veya elhemdulillah ku we we me xeberdar kir em jî bûn şahid Em jî bû ortaxê vê xêrê û ew însanê ku di orteyê de re çûne hatin jî Xwedê pêxember ji wan re vê xêra wan qebûl bike û yanê Xwedê Teala musîbet û belayê were me ji bira wa me zarokê me mal û malbat û eşîrê we bikuta muhafaza bike û Xwedê Teala biratiyê û rindiyê xweşiyê têxe nava we bikuta û Xwedê Teala vî gencê di vê olayê de rehmet kiriye jî. Xwedê tela mekanî û cennet ke îşala wisa seydan wan jî gotin em jî bin şek û şubhe tune seydan jî qala wî kir însan jî gelekî şefaf bû rind bû îşala di fezla şehîda de ye şubha me tune û Xwedê tela teqsîrata wî efû bike û Xwedê pêxember Xwedê Xwediyê malê jî razî be Rabbê wî jî razî be em jî gelek gelek em muşerref bûn me nas kir me nas kir me van camêra nas kir. Em gelekî pê kêfxweş bûn yani bi rastî ê min xwe gelekî kêfxwe ma ji bo ya wî xwest ez tu tiştan gelek dawa ketin feqet min dawe wî hawî min dawe nedê yani her du teref jî yani ev şênkayiya we mihebeta we mere tê subhanallah xêr nehatin min subhê yani qey olayî çê nebûye em hatin wek hawê biratîk û mervantîkê em hatin şînê me de avî hawî. Baş rolê vî îşî, baş rolê vî îşî ku tê de ev sulha han kirî, yê ku ev sulhekî keke fîraz a. Xwedê jê razî be. Ha. ما صارت مشاكل ورحنا صالحنا وقسم ما صالح وقسم صالح بس اما مثل هالوضع وهالصلح وهالوجوه الطيبه وهال ايش اسمه ما شفنا حياتي ما شفنا دليل انه الطرفين اهل الايمان واهل الصدق والمحبه. يعني لسان حالي في شيء بين مثل ما احنا يعني قدمنا صار في تصير زاد نطلب زاد منهم انه احنا نريد تركيا امنه ومطمئنه وعدم التعنصر وعدم التعنت لاي شيء حتى الشعب يرتاح واحنا نرتاح. المغاسل المغاسل الامور ترتاح وتركيا مقبله ان شاء الله تكون على خير يعني ولازم الكل يكون داعمين للخير هذا. فمثل ما يعني تكون هاي مثال يعني اذا سمحتوا يعني بس نفضي شوي عشان الاكل. كرمت كرمت هنا تفضلوا شوي عن بعض.